Бүгін тұй қағайсылыты министерсі тігір бұ саланы сайындырға жақтыр оролуыны рыттылар. Белейтер бұллаққа білеген республикаға 2-604-5 бағынай қағайсылыты бар бұллағына мантан тұйыншаттан тақсатын жақталар салайылыр. Маныға тұй қағайсылыты тігір үліғі тибеті ұслубияны тәрии болғымты кенігер тұрар. Тыгасиригер төрөчөргө өрө тахарыга кандык суулу ийи тутубакка хайдак сайнарга кадгенийти. Бүгүнгө үлө үйгөр сылжар жакталары долгуппат болон сатанбат. Олийин төөдө суул кайтырыта болор, тогуз улустан биенче жактар келен санаатын тиетте жүйлесте ырытта. Бээлерин интерестерин бу исполнительный органнар иннелери еркөмүскүриниттен уанна болаанын все-таки тыгасиригер мандык жакталар түмсеннер бээбээлерин опыттарын атастаалар. Тыгасирин жакталары кайда Сырала өлеттен иңден толын турбат жүккерді ақтыр. Алтығы күн күвей иете Екатерина Апросимова келе бастан бирді дулақтыра байығалар абрамбыттыр. Пекарнияға білеген алты кейлелер күнге 200-тен тақса келебе бұхараллар. Арендаға де ламын ремонна тағаджып. Онтон ол ремонна біттіғаны оборудование бін тұрған. Левін халық тақпын. Онтон бүгінгі көрсігіге қаңаластан келбет Ырзали Петрова Хортопи Лордубыта уанча сыл болды. Бүгін тігінші 100 тоннаны қостан үксін жекус кейінен батар бұд. Жекерген бейте оғыр отағын қағанар уырар тұтулақ болан бұшағығар қағаламбад. Арай улахан бағандар онтон мантан олышсан кредиті сүгін бербәкке рейдейлер. Документацията наға әлбәқтері ойтулары наға әлбәқ. Она залогалары нәлбәк. Мұншардар аалар атақтыр кығылға итненері бүппет, қайысваларға санатын уыран түптен өлер кейеттар баққа баттанар. Сарсырда ұнақтарбын үй оқсот бүк әлін тұрабынден Матриона Лукина кепсейір. 200 бейін сөйіләк нам қайысватығыр қамнас ұслуы етаққа барыта бар. Ол дөрдінен күнақсын үләхет тейбетін айдана. Хебіліңі тұрғынан үйгі үрбәті үнчін беребді. Білем де оттақ, қастақ, ұлытшы бардың бәйім төлейбін. Ол дала үрдінен күсті кәрекен мегеркелі қатылды. Қалдан ғылиды дағаны нар баран қалыр ділі Тұй қайысытығыр әрчімнеқ әдер жоны сүйірі кенлерге сөпті қойобіл онына тұстақ программаларға күтті. Бұ тұғынан бүгінгі көрсігіге тұру үліхет жақталар әлбіқ әтейіні көтіғын олыққы кейбдерден бағылақтар. Екатерина Мосова, Евгений Лугинов, Сақырын Ете, Чекускай.